Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdih. Adada khalqih. Wa ridha nafsih. Wa zinata arsyih. Wa midada kalimatih. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya Rasulullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng sellekku, seluruh jamaah salat maghrib, mamuare simata engkaki namasei Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sininna pappujie, sininna pappakarajae, sininna pappakalebbi'e napunnaiwi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Puang iya simata mparingngikki alomoang, sehingga pada malomo ri seseta, palinna'i jama-jamatta, salaiwi bola tudangetta, sehingga saat ini kita kembali hadir dan berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala ini. Oleh karena itu, Bapak Ibu, rillau mani ri sesena Puang Allah Ta'ala, tennapodo turi napannennungengngi Puang Allah Ta'ala teppe'ta pada-pada makkukue, sehingga setiap waktu salat turi macenning atitta jokka ri bolana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itulah, Bapak Ibu, baja sangadie, yakko polei sukkara'na yasengnge ibadah, matana seddi pappenedding tello masigi'e, matana pappenedditta mangaji, matana pappenedditta mappuasa dan seterusnya, engka pappaggurunna gurutta. Aga pappaggurunna anre gurutta supaya ero anu matane'i weddingngi maringeng? Makkeda gurutta, puadai masitta, la haula, de gaga ulle, wala quwata, de to gaga awatang, illa billah, sangadinna pole manemmui ri sesena Puang Allah Ta'ala. Jadi upanna-upanna engka seddi tau matana pappeneddinna pigau'i decengnge, nabacai makkeda, "La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim." Segenap jiwa raganya napuada iyaro, maka insya Allah mamasi Puang Allah Ta'ala maringeng pappeneddinna namalomo napigau decengnge. Subhanallah. Iyatonaro kalima, Bapak Ibu, la haula wala quwata illa billah, termasu'i nakenna bicaranna toriolota makkeda ancuru. Engka tu biasa curita anak lolo, biasa tu kapang tingkalinga, assu'no mitai tajanna lino. Narekko massuko mitai tajanna lino, sappaka. Narekko muruntukka, uancurukko. Narekko uancurukko, aleku attokkongeng. Pertanyaan, tega yaseng ancuru? Yasengnge ancuru, narekko makkedaki, de gaga ulleku, de gaga awatangekku, sangadinna pole manemmui ri sesena Puang Allah Ta'ala. Kalimat ini sangat luar biasa, jamaah dimuliakan Allah. Saking luar biasanya kalimat ini, yakko tau matana pappeneddinna mangaji, matana pappeneddinna mabbere jama, massempajang, dan seterusnya, dengan izin Allah, kekuatan kalimat ini, narekko pura ipuada, langsung maringeng pappeneddita, jamaah dimuliakan Allah. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir. Bahkan ada hadis yang menjelaskan bahwa kalimat la haula wala quwata illa billah bisa mengobati 99 penyakit. Makanya, narekko engka tau malasa, salah satu pakkuragata akkawarutta narekko malasaki, tuli tabacai, "La haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Tetapi saran saya, yekko tabacai ro Bapak Ibu, aja tabaca bawang, usahakan tapaccui bettuanna ilaleng atitta. De gaga ulle, de awatangeng sangadinna pole manemmui ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya Bapak Ibu, kalimat ini bagus kita jadikan sebagai wirid. Minimal ekka 100 ibaca ilaleng sesso siwenninna. Insya Allah rasakan manfaatnya 1 bulan ke depan. Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak terasa Bapak Ibu, dengan perjalanan waktu, kira-kira kurang lebih ni 3 minggu angka nasalaitta uleng Ramalang. Mudah-mudahan kesucian yang kita dapatkan dengan penuh perjuangan di bulan suci Ramadan yang lalu ini, mudah-mudahan sampai malam ini masih bisa kita pertahankan, bahkan sampai Ramadan yang akan datang. Makkedai tu panritata, bulan suci Ramadan itu adalah bulan kesembilan. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Berarti Ramadan itu adalah bulan yang kesembilan. Kita dikandung oleh ibunda kita yang tersayang itu kurang lebih 9 bulan lamanya. Asiraki uleng itampu ri indo'ta, bulan Ramadan adalah bulan yang kesembilan pada-pada. Kemudian kita dilahirkan ke dunia. Setelah kita dilahirkan, kita diazani. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kita diazankan, jamaah dimuliakan Allah. Kemudian, 1 bulan penuh kita mensucikan diri dalam bulan suci Ramadan. Kemudian kita keluar dari bulan suci Ramadan. Pas malamnya itu, langsung kita takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka insya Allah, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tungke-tungke anak jajie engka maneng ritu mapaccing. Maka insya Allah Bapak Ibu, mudah-mudahan sampai malam ini kesucian, kebersihan yang kita telah perjuangkan di bulan suci Ramadan, mudah-mudahan bisa kita pertahankan sampai malam ini, bahkan sampai Ramadan yang akan datang, insya Allah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, untuk mempertahankan kesucian, kebersihan yang telah kita dapatkan di bulan suci Ramadan, carana kita harus mengerti dengan bulan Syawal ini. Makanya Bapak Ibu, Syawal itu memiliki beberapa makna. Yang pertama, Syawal maknanya adalah irtafa'a. Ayaseng irtafa'a? Yasengngi irtafa'a meningkat. Jadi yasengngi Syawal adalah meningkat. Jadi ko meloki missengngi kanja'na ibadana siddi tau ri wettu ramalanna, sitongenna aja titai ri wettu ramalanna. Nasaba rata-rata tekko ramalang, insya Allah rajin. Tau de nengka nangaji, mangaji. Tau de nengka nabbere jama, mabbere jama. Tau de nengka nassempajang, massempajang. Rata-rata tauwe rajin. Makanya, aja mitai kanja'na sedde tau ri wettu ramalanna. Yekko meloki missengngi kessinna ibadana sedde tau, itai ri wettu purana ramalang. Makkokkoe na melo irita. kalau apa yang dilakukan pada waktu bulan suci Ramadan, dia mampu pertahankan di bulan ini, bahkan seterusnya ke depan, maka yakin dan percaya, iyanatu tau lulus, iyanatu tau berhasil di bulan suci Ramadan. Makanya jamaah dimuliakan Allah, ada ungkapan ulama, aga naseng gurutta, "Takun rabbaniyan, wala takun ramadhaniyan." Artinya apa? Ancajiko atanna Puang Allah Ta'ala, na aja mancaji atanna Ramalang. Engka ga tau mancaji atanna Ramalang? Engka. Kegasa atanna Ramalang? Iyemi nabbere jama yakko Ramalangngi. Istilahna pabbere jama Ramalang. Engka tau makkue, tapi de to gaga kue. Engka masigi uruntu, jamaah dimuliakan Allah, wettunna Ramalang kami diundang ceramah Ramalang, mangaku ka nataro. Magai? Pol masigi e nataro jamaah. Sakalinya sudah Ramadan ini, engka acara koro kampongnge, jokka ka massempajang koro masigi, tasselanga, magi tasselang, lennye manenni jamaah, tomatoakku yang ke hadir. Berarti mega tau pabbere jama Ramalang. Makanya makkedai gurutta, "Takun rabbaniyan, ancajiko atanna Puang Allah Ta'ala, wala takun ramadhaniyan, na aja mancaji atanna Ramalang." Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, ini yang pertama. Jadi makna daripada Syawal itu adalah irtafa'a, meningkat, hadirin sekalian. Artinya ibadah Bapak Ibu harus meningkat di bulan ini. Kalau Bapak Ibu tidak bisa tingkatkan ibadah di bulan ini minimal sama, pada-pada ibadata Ramalanna, pada-pada to ibadata di bulan ini. Jangan sampai berkurang. Kenapa? Karena makna Syawal itu adalah meningkat. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, apa makna Syawal adalah ibtida'il khair. Ayaseng ibtida'il khair, dimulainya kebaikan. Jadi bulan Syawal bisa diartikan dimulainya kebaikan. Makanya tabe maraja, kalau ada di antara jamaah yang malas ibadah, makuttuki mappuasa misalnya, makuttuki mangaji, makuttuki massempajang, makuttuki mabbere jama, pammulai ko ulengnge. Coba-coba gare pammulai koe. De nengka tabbaca Quran, coba-coba gare pammulai ko ulengnge. Insya Allah, yakko engka tau napammulai decengnge okko ilalenna iye uleng Syawal, mamase Puang Allah Ta'ala, marejjinni tu napappesau itu decengnge. Dan bisa kita buktikan. Makanya ko engka anatta, artinya ero anatta makuttu massempajang, usahakangngi ro anatta ero biccu'e, parentangngi massempajang, tuntungngi massempajang, didik massempajang, pangajari sempajanna ri tujunna iye ulengnge. Yakko melo moi tu anatta najamai tu sempajangnge, napammulai tu sempajangnge okko ulengnge. Usahakan pol sempajanna lima wettu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya di bulan ini, maka mamase Puang Allah Ta'ala. Yakko komai ulengnge napammula, maka marejjinni napappesei tu sempajangnge. Lettu maraja tomatoakku yengke hadir. Makanya tomatoakku engke hadir, makessing ladde ipammula decengnge ko ulengnge. Makuttuki massumbang, usahakan assumbangki ko ulengnge. Makuttuki massikkiri, usahakan assikkiri ko ulengnge. Bahkan bukan itu saja, jamaah dimuliakan Allah. Inamutu jama-jama. Jadi saya sampaikan kepada jamaah, kalau jamaah ingin merintis usaha, usahakan itu usahata pammulani jokka ulengnge. Okko ulengnge tapammula. Meloki mabbalu-balu, mo cedde'mi modalatta, 100 togi sebbu, 200 togi sebbu, pammulai tu balu-balumu, usahamu okko ulengnge mupammula. Lihat hasilnya ke depan. Beda, jamaah dimuliakan Allah. Ketika usaha kita mulai di bulan ini. Kenapa? Bulan ini memang adalah ibtida'il khair, dimulainya kebaikan, tomatoakku engke hadir. Tau melo dangkang, usahakan appammulano dangkang ko ulengnge. Kalau Bapak Ibu merintis usaha, usaha apa saja yang kita rintis, Usahakan di bulan ini. Apalagi ko meloki mappatettong usaha, meloki mabbola, cocok ladde uleng. Bahkan yang luar biasa, cocok ladde to ko ulengnge, iyanaritu ko engka to melo mabbene. Jadi, saya sampaikan kepada jamaah, idi depa gaga beneta, abbeneni ko ulengnge. Idi engka beneta, aja da mutabbai pakkuaniro. Jamaah dimuliakan Allah, tabe, Nabitta sallallahu alaihi wasallam menikah dengan Aisyah itu di bulan ini, Bapak Ibu. Okko itu uleng Syawal, Nabitta napubenei pangulutta Siti Aisyah. Dan subhanallah, salah satu istri Nabi maladde itu nasayang Nabitta, iyanaritu Aisyah. Kenapa? Karena sininna yasengnge wahyu. Al-Quran itu, jamaah dimuliakan Allah, rata-rata turun di kamarnya Aisyah. De gaga wahyu turun di kamar istri Nabi yang lain. Tetapi wahyu itu turun di kamarnya Aisyah. Makanya tomatoakku engka hadir, makessing lanre iye ulengnge, yakko engka deceng, engka usaha, engka aga, usahakan dimulai di bulan ini. Itulah makna daripada Syawal, ibtida'il khair. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, apa makna daripada Syawal ini? Maknanya Syawal adalah istimrar. Apa itu istimrar? Istimrar itu artinya berkelanjutan. Sekali lagi, Syawal maknanya adalah berkelanjutan. Apa yang harus kita lanjutkan? Apa-apa yang Bapak Ibu lakukan di bulan suci Ramadan yang lalu, itu yang harus kita lanjutkan di bulan ini. Dan ingat, bulan suci Ramadan itu identik dengan bulan puasa. Ko makkedaki tu uleng Ramalang, biasaki makkeda uleng puasa. Tabe, salah satu ibadah kaminang makessing ilanjutkan di bulan ini adalah puasa. Jadi, saya sampaikan kepada jamaah, aja tapalempangi puasata di bulan Ramadan. Usahakan talanjutkangi ku ulengnge. Makanya di bulan ini ada puasa yang luar biasa, namanya adalah puasa Syawal. Dan saya yakin mungkin di antara jamaah ini banyak yang sudah selesai Syawalnya. Uparingerrangiki, rogiki tu narekko de tajamai. Makanya bagi Bapak Ibu yang belum melaksanakan puasa Syawal, silahkan laksanakan besok. Magi hadirin sekalian, masih ada waktu ini. Kalau saya tidak salah, nalamopai. Karena barangkali Syawal itu terakhir tanggal 8 kah atau tanggal 9. Yang jelas, ya ko mappuasaki baja, baja berturut-turut 6 hari, masih nala tomatoakku engka hadir. Nalamopa tu tomatoakku engka hadir. Makanya saya ingatkan, rogiki ko de tajamai puasai. Magi tarogi? Nasaba makkedai Nabitta dalam hadisnya, "Man shama Ramadan," nigi-nigi mappuasa ri uleng Ramalang, "tsumma atba'ahu sitta min Syawal," natambaiwi enneng essona pada bulan Syawal. Aga naseng Nabitta, "Kana kasiyami dahri," padai narekko mappuasa sitaung. Jadi enneng batta tambangngi, taddekengngi mappuasa sitaung. Ko melo ipikkiriki secara logika, masa de tulle tambai enneng? Bettuanna iro yasengnge enneng, ka de nagenna pitu, ka de nagenna siminggu. De nagenna siminggu, enneng bang essona tatambangngi, taddekengngi sitaung. Jadi ko tau jalang akkalenna, tau jaji pikkiri'na, namelo macawe ri Puang Allah Ta'ala, makkeda laleng atinna, pasti upigau'ni. Magai enneng bawang tatambangngi, taddekengngi sitaung, jamaah dimuliakan Allah. Tapi ko de mutambaiwi enneng essona, de mutaddekeng appalang sitaung, tomatoakku engka hadir. Nappani puasae, terus terang, malemma mui jamai enneng essona. Magi na malemma ijama? Nasaba cedde mi tattamba. Megangngi itambaiye, naiya pattambana. Siaga itambai suleng. Siaga pattambana enneng. Seandainya ibali'i, megangngi pattambai ne itambaiye, upattongaki ko ditapigau. Iyaro puasa ramalangnge enneng essona. Jadi yasengngi puasa ramalang enneng mi essona, ibali'i iya. Sementara puasa sawalli suleng. Berarti megangngi pattambae, naiya itambai. Upattongekki Bapak Ibu, narekko de tapigau'i. Magai megangngi pattambana. Tetapi yang menjadi masalah, kacciddi mi tattambang. Enneng batta tambangngi, maka taddekeni sitaung tomatoakku yengke hadir. Makanya saya sampaikan kepada jamaah, usahakan yang belum melaksanakan puasa Syawal ini, tajamani puasa Syawal. Ada jamaah bertanya sama saya, "Pekkoniro misalnya Ustaz, iyaro tauwe tuli mappuasa Syawal setiap tahun, puasa Syawal, puasa Syawal, puasa Syawal terus, dan dia istiqamah. Tapi seddi wettu takkalupai, gangkanna sippakkaceddekeng mi Syawal, misalnya, eppa mani bawang Syawal nalaba uleng Syawal, atau tellu mani nalaba uleng Syawal. Bagaimana solusinya ini?" Engka to panritata mappaloloang, wedding tasellei puasa Syawal ta bagi yang istiqamah. Ingat, bagi yang sudah puluhan tahun tuli istiqamah puasa Syawal, puasa Syawal, tapi seddi wettu takkalupai, gangkanna ceddi mani kasi narate, dua mani, tellu mani, dan seterusnya. Maka magi hadirin sekalian, meskipun lewat bulan Syawal, de namarigaga taselle. Untuk apa hadirin sekalian? Supaya kita bisa istiqamah dalam amalan tomatoakku yengke hadir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke hadir. Jadi sekali lagi saya sampaikan kepada jamaah, tapigau'i puasa Syawal. Ini adalah salah satu makna daripada Syawal istimrar. Tabe, kalau saya tidak salah di daerah Jawa itu, Bapak Ibu, engka siddi kampong pemahamanna masyarakat e, yasengngi uleng Ramalang, suleng enneng essona. Pemahaman masyarakat ini, pemahamanna masyarakat e, makkeda yasengngi uleng Ramalang, suleng tambah 6 hari. Itu pemahaman mereka. Sehingga apa yang terjadi? Okkoro masyarakat e, ekka dua malleppa. Satu, Lebaran Hari Raya Idul Fitri. Yang kedua, Lebaran Ketupat. Iyapa nalabarang akkadua, narekko selesai iyaro ennengngi essona puasa Syawal. Karena pemahaman mereka, makkeda yasengngi uleng Ramalang, suleng enneng essona. Jadi, tette'i masyarakat e najama puasa 6 hari ini, jamaah dimuliakan Allah. Ini sesuatu yang luar biasa dan memotivasi kita untuk semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, puasa Syawal ini, hadirin sekalian, salah satu maknanya adalah weddingngi napassukku puasa Ramalatta, niga missengngi. Yakko wettutta mappuasa Ramalang engka de nasukku, engka de namakanja, dan tidak menutup kemungkinan engka koro puasata masala-sala, jamaah dimuliakan Allah. Maka namagai iyena puasa Syawal e sebagai passeppina, jamaah dimuliakan Allah. Iye barakko sempajang, passeppi wettunna, loro ke passeppina, mangaribi ke passeppina, isseng ke passeppina. Iye bara iye puasa Syawal e, passeppina puasa Ramalatta, tomatoakku engke hadir. Engka jamaah tanaika, iyaro di Ustaz, tuli maccarama puasa Syawal, tapi gau moga. Aja kamma turi di mita ceramah, na idi di tapi gau e. Tabe. Iyaro iya puasa Syawalku, Bapak Ibu, ina pura malleppa tai ujamani. Malleppa tai langsung tona mappuasa Syawal. Langsung metto enneng ujama. Magi langsung enneng ujama, tomatoakku engke hadir, nasaba ire Bapak Ibu engka to amalan puasaku. Asenna puasa Daud. Jadi, upasittaki selesai iyaro puasa Syawal e, magai, nasaba meka jamero puasa Daud e, tomatoakku engke hadir. Makanya Bapak Ibu, insya Allah mudah-mudahan kami istiqamah ini dan saya mohon doanya jamaah. Iyaro yang paling sikku Bapak Ibu, saya sampaikan sesuatu ke jamaah, insya Allah itu menjadi amalan saya. Makanya ini puasa, saya sampaikan kepada jamaah, usahakan ni mappuasai Bapak Ibu. Iya ko de pale tulle iyaro, misalnya puasa Daud, minimal iya Senin Kamis kita jama. Pannennungengngi Bapak Ibu. Dan ini banyak sekali manfaatnya tomatoakku yang kehan. Yang sangat luar biasa, makkedai Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi, "Kullu amali bani Adam," tungke-tungke amalakna anak appona Adam lahu nappunnaini, illa saum, kecuali puasana. Iyaro puasana untuk saya, untuk iya tu naseng Puang Allah Ta'ala. Iya tona melo mpalai to engke mappuasa. Magi hadirin sekalian. Nasaba ko to mappuasa, pada-padai sipa'na Puang Allah Ta'ala. Aga sipa'na Puang Allah Ta'ala? Puang Allah Ta'ala de nanre. Iya ko mappuasa ko ka de to manre. Puang Allah Ta'ala de ninung. Iya ko mappuasa ki de to taminung. Iyanatu saba'na to mappuasae itarima paddoangenna. Terutama ko buka ki jamaah dimuliakan Allah. Kalau buka puasa, sebelum Anda buka puasa, illau doakko jolo ri Puang Allah Ta'ala, nappa ko buka puasa, insya Allah, la turaddon, paddoangemmu de natolai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ketika kita sedang puasa, perbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malomo itarima Puang Allah Ta'ala paddoangenna atai narekko mappuasai. Makanya tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, meloi Nabitta distor amalnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, rigau engkana Nabitta mappuasa, jamaah dimuliakan Allah. Sininna tomatoa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engke. Kemudian, mungkin di antara jamaah engka tona pigau iya gagae. Engka tutu aga-aga Bapak Ibu hanya pada bulan Syawal ini. Asenna iya gagaewe salat utaqah, dan ini amalan saya. Amalakku toi Bapak Ibu, makanya saya sampaikan kepada jamaah, karena ini salat hanya pada bulan ini, bulan Syawal ini. Makanya ko engka jamaah depa nengka napigau-pigau ni cicang, taccicang namu jamaah, munri pia kedua, ketellu dan seterusnya. Kalau kami usahakan rutinkan setiap hari. Tapi ko de tulle atau de pegaga jamaah pigau'i, cicang namu jamai sempajang. Ini sesuatu yang luar biasa. Dan saya rasakan sendiri Bapak Ibu. Urasakan manfaatnya. Ye ko engka hajjatta ko Puang Allah Ta'ala, meloki maga. Aga miti lo pigau'i sempajang, doamu akan dikabulkan oleh Allah. Dan saya sudah buktikan beberapa kali tomatoakku yang kehan. Atau ada di antara jamaah, misalnya meloki malaleng, anatta mi jokka massikola, iya tapaggurangi sempajang, pigaukangngi, sure anatta pigau'i. Makanya anak kami itu Muhammad Alif, karena kebetulan dapat beasiswa untuk ke Mesir sekolah. Alhamdulillah hadirin sekalian, podangngi Alif, maka bisa ngenai sempajang utakana sebisa, Pak. Upigau matu itu, Pak, demi nengka nasu podakki, alhamdulillah, Nak. Insya Allah, yekko engka anak-anak mi jokka massikola, napigau mui sempajangnge, mamasi Puang Allah Ta'ala, ipasitangngi ri Puang Allah Ta'ala nakkattai. Keistimewaanni sempajangnge, yekko tau deni sama bicara. Engka tu misalnya kepala desa atau kepala dusun atau aga, de nisseng mabbicara ko tengngana tauwe, dengan izin Allah, barakkani sempajangnge, maccaki mabbicara hadirin sekalian. Dan insya Allah dalam hatimu akan dipenuhi oleh ilmu hikmah Bapak Ibu sekalian. Makanya pigau iya sempajangnge. Sianraka Bapak Ibu, arua rakanna. Boleh empat rakaat salam, empat rakaat salam. Boleh juga dua rakaat salam, dua rakaat salam pada tarwih delapan, seperti itu modelnya. Kemudian pengumpuna Bapak Ibu ini agak lama. Kami lihat jam, kalau kami laksanakan ini witairo kurang lebih 40 menit. Aga ibaca hadirin sekalian, iyanaritu surah Ikhlas 15 kali setiap rakaat. Jadi arua rakanna berarti ke 15 sirakangnge setiap rakaatnya. Pengumpuna surah Al-Ikhlas dibaca 15 kali, jamaah dimuliakan Allah. Biasa ka tuda-tuda takkajenna, pikkiriki sempajang. Makkadaka, mage nahiba ladde sempajangnge. Artinya, manfaatnya begitu luar biasa dan subhanallah, Saya buktikan sendiri, hadirin sekalian. Makanya tudang-tudang aku nawi makkeda hibai sempajang. Ternyata saya dapatkan bahwa hiba'na sempajangnge oke panguppuna. Aga yala panguppu surah Ikhlas 15 kali setiap rakaat. Na makkeda Nabitta, "Man qara'a suratul Ikhlas," nigi-nigi baca surah Ikhlas salasa marrat, ekka tellu makkoli, aga nasa Nabitta, "Faka'annama khatmal Qur'ana jami'a," padai laona narekko natemmeri akorang. Berarti ekka tellu ibaca, itemmeri Korang. Yekko ekka 15 jamaah dimuliakan Allah ibaca dalam setiap rakaat, berarti ekka siagaru dalam setiap rakaat, berarti ekka lima itemmeri korangnge. Itu dalam setiap rakaat, hadirin sekalian. Okko ni munri nilai poinna to matappu yengke hadir. Makanya tu sempajang yang dikhususkan panguppuna surah Ikhlas itu luar biasa. Pada tu sempajang duhae. Yekko surah Ikhlas mala panguppu 11 kali rakaat pertama, 11 kali rakaat kedua, pada elona ko massidekkaki 360 to tassidekkai. Subhanallah, itu luar biasanya. Massempajang sunnah subuhki, bacai surah Ikhlas rakaat pertama tiga kali, surah Ikhlas rakaat kedua tiga kali. Appalanna itu, bennengngi genna ipitu lino, ipennoi ulaweng itu pitu lino, malebbi mopi surah Ikhlas, jamaah dimuliakan Allah. Makanya dalam riwayat, engka tau mate, mitai Nabitta siaga ganna malaika cinno-cinnongi ro bolana ro to matewe. Makkutanai Nabitta ku Jibril, makkeda, "Niga memeng iyaro tau matewe?" Makkedai Jibril, "Iyanaro Muhammad tau de nassarang suratul Ikhlas." Luar biasanya ini jamaah dimuliakan Allah. Makanya Bapak Ibu rutinkan nih, ya ko puraki massempajang subuh, baca surah Ikhlas tiga kali. Puraki massempajang loro tiga kali. Nero tiga kali cinampa mi to matappu yengke hadir. Jadi pahalanya itu pada tu ko tatemmeri korangnge. Iya Bapak Ibu puraka massempajang loro, mopekko kungka pale acara, de usah itu tappu tu baca surah Ikhlas. Puraka massempajang subuh, puraka deni massempajang mangaribi, amona tappu de te makkeda, "Ustaz, dipersilahkan ini di macaram." De wakkedi ko de paggenna katellu, hadirin sekalian. Melo ka matinro ko tellu, berarti utemmeri jolo korangnge nappa ka matinro. Moto ka Bapak Ibu, saya sudah baca doa bangun tidur, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaih." Aga langsung baca surah Ikhlas to matappu engke hadir. Pas moto ka utemmeri si korangnge to matappu engke. Itu luar biasa sekali. Yang sangat mendalam maknanya, yakko engka tau boleh lasati. Passiri atikki, makaleleng atitta ilaleng, iyarega biasaki massempajang, melomi pitangngi tauwe. Mangajiki, meloki mappitangngi, massumbakki, meloki yaca-yaca. Kan ini penyakit hati, Bapak Ibu. Pabburana itu surah Ikhlas mubaca. Dengan izin Allah, kekuatan surah Ikhlas bisa membuat orang yang merutinkan itu ikhlas dalam melakukan ibadah, jamaah dimuliakan Allah. Terakhir, pernah saya diundang ceramah nasihat pernikahan okko daerah Sengkang, jamaah dimuliakan Allah. Mappammula lettuka utudang kursi deppena Pung Haji, turi meloka mewe ada nasaba uite turi kedo-kedo timina atikku ilaleng. Massikkiri iya tau. Jadi, turi meloka mattena, degaga kesempatakku mewe ada, mage wakkitoreng kasi kowe ada, uganggui sikkirina. Ternyata hadirin sekalian, naratte wettukku maccerama setelah nasihat pernikahan, tudanga, de usaliku tuli uperhatikan, artinya ko engka matu kesempatakku, iye, wewani ada, engka kesempatakku, wewani ada. Tabe Pung Haji, meka ro makkutana. Degaga nak meta kutana, makkedaka, denre paji tu melo mewaki ada, na degaga kesempatakku, nappanna engka kesempatakku. Aga ro tamalkan? Makkeda itu nasengnge, nak, tuli baca Qul huwallahu ahad. Ka, oh, iya. Akkasiaga tabaca? Nasa ekka 10 sebbu. Ekka 10 sebbu siesso siwenni tu yana amalakku, Qul huwallahu ahad ubaca. Pura makkoro hadirin sekalian, maddenna jaji ro mundangingnga maccarama utanai, makka, diga tisseng ero nangnge tei sideppiku, Naseng, "De'ga tissengngi, Ustaz?" Kak, "De', Ustaz." Allah. Iyena tu tau, Ustaz, tau sogina ko kampong. Tau sogi lompo naseng itu, Ustaz. Engka tu baca-bacana, Ustaz, de'gaga to napodang. Bayangkan, Ustaz, benena lagi makkutana de' napodang. Anakna tani makkeda, "Pak Guru Sakki, Bapak, aga mubaca itu, Bapak? Amalammu tu." De'gaga to napaggurang itu baca-bacana, Ustaz. Tuli mabbaca tu. Atikku ilala, bissani rahasiana. Puraka napoda, Qul huwallahu nabaca. Ekka siaga, ekka 10.000 siesso siwenni tau mapakku engke. Aja mui ditakkuaro, tekkalinga adakku, aja mu takkuaro, minimal purki massempajang subuh, tamalkangngi. Lihat hasilnya. Purki massempajang subuh tellu, purki massempajang loro ketellu, purki massempajang assara ketellu, purki massempajang maghrib ketellu, purki massempajang isya ketellu, meloko matinro ketellu, motoko pole tinromu ketellu. Upagguruangngi sahabatku monri ku Batu-Batu, itu pengusaha, hadirin sekalian, tapi nappa kasi mappammula usahana, aga napodanna, makkeda bicara napodanna, "Terima kasih amalatta, Ustaz, barakka'na amalatta, Ustaz, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala usahaku." Dia sukses sekarang, tau mapakku engke. Bisa kita amalkan ini, jamaah dimuliakan Allah. Terakhir, terima kasih karena waktu salat Isya sudah masuk. Sekoni upaggangka Bapak Ibu, mudah-mudahan malam ini ada ilmu yang bisa kita terima untuk bisa kita amalkan dalam kehidupan ini. Jadi makna Syawal itu ada tiga. Yang pertama irtafa'a, meningkat. Yang kedua ibtida'il khair, dimulainya kebaikan. Kemudian yang ketiga adalah istimrar, berkelanjutan, tau mapakku engke hadir. Semoga bermanfaat dan kita tutup bersama baca doa kifaratul majelis. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanakallahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta. Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.